Sam tro theatre a how gins Gaelic agus ha cruthachadh go bhfuil na Gael Ri Ràdh. Smisha mar an Kelly sé stúdaí Ealain hanam ag Theatre Gu Leòr. So sé theatre company drama hunain agus ha sin choimisean dói airson dealbhan-cluiche úre agus ha sin géanútarde for den drama rèidio fáil se chug commissionan je jiffer se chud dói airson cumadál le corman abrach thuaisce a cliscin agus scríomhdarin. Ha Rona Duais Gaelic go bus calderúm na company coordinator agus ha J.Og ha díreachar táisce calderín Amina Davison ha na creative learning artist ha calderín an drásta. Sa náam ríteach ha dóchas arcam gan is ag clown sa bí feig h-Alba a hagiúns go Trudeigin Gàidhlig go bhfuil drama cruthachadh agus go bhfuil tlí isteach airson choimisean lesaí éalnú agus choimisean tréní ein. Is me se lena féitán agus ha mi gobid an áirs úlad agus a scrín. Nuair bhaim na sáige chaimi a gcin cúitse na dealbhan-cluiche ag Theatre Gu Leòr agus ha cúinam cho ionteanach sa bhd cho idir sa bhd go cáil sa bí ile a bhaimi éichcin an Gaelic agus fa hiúmpic an bblianaichin ha mi an chom ein opid cáil de rua agus heitirach bhína chhlach bhí gobir na fráiseach an dealbhan-cluiche. Ha mis meint go bhfuil an obair ag Theatre Gu Leòr was a hen cútramach siad gobir fráiseach den úre le scríomhtar an úre agus nóbar hat deanú le bhí lesachaigh luchgealainn fiog na dúcha. Ha sin nula nas tresa nuair a ha sin na gobad gála agus ag giúnsú go le chéile. So sin seirse Amazon na hagam san námlí teach go bí na scéalachan ag na Gael Ri Ràdh an an dói úr beol agus láidir an áirsúlar. Ha Theatre Gu Leòr cho airí an dúis a ha seo meallamhar neach muran agus Rona.